partout là, mais attends. Äänestin sen ennen. Che Simone? Vado pure lì. Pure. UFC vanaf. Maar ik niet behöver. Per davvero. Yo por el cráneo.
Sama aftur. At least fucking straight, you guys. Let's go.
Ha. 14, 47, 47. Ai, Vanni. Sitten on. La lotería, no. Più vedetekin. Syy on. Ligger med knepax.
Það er mikilvægt, það sé fyrst og síðast. Annar og fjórum mjög góð. Það er þessu fjárlega að þessu fjöldi. Nej.
Future film.
Just move on. Ja, dat var ís. Já. Ég er svona, hvernig lappar hún að segja eitthvað? Ég er bara, hvernig lappar hún?
Ég er búinn að skipta. Þetta er alveg sko, það finnur alveg. Þetta er fín. Það er bara fín. My high school today.
Fann sig brjálaður út í mig. Brjálaður? Að fara í vitleysu sko. Það er auðvitað að
Það er svo nýtt spjald að maður ekki kasta. Ingen annar byrjar. Hverju byrja? Veitir byrjar á. Og Jóni vinur.
styttra svona.
vinstri.
Don't be 12 eftir.
That's right.
Hver er það? Óskar og hver byrjar ykkur? Breyta það, við getum ekki búin.
Já, hann er inn í 8. Ösku
Flesje? Aanspreking. De kwart is Inky Pereira. Orion Pereira. Game on. Hver byrjar ykkur? Mike Oscar.
Crystal Palace. Best of 40 fucking 5 kort. Dat is een extra.
Come on.
16. Heldur þú það? Geimaði leikinn á þessu. Já, þetta. Og gagga. Já, vissu. Og Valli.
eftir. Já.
Ég ætla að missa such keen þegar þú klikkar hana. Já, ég vil vera hlutur. Nei, aftur. Það er áfrið vesinn, þá getur þú leið. Io inn í 16. David.
Ég er klárum. Pull. Pull. Prepara. Kiwi. Kiwi byrjar buscarlo.
Zit er sexy.
Kannski bara klára að lána þetta. Betra að klára bara. Já. Það betra að.